Pamiarsa, Operasi Patuh Agung ring warsa 2019 mangkin sampun puput kamargiang. Operasi saking Satlantas Buleleng puniki ngamanggihang 903 benang pamurug lalu lintas, taler ring penindakan nincap 96%. Ring kawentenan 903 benang pamurug sane kapanggihin, wantah 929 sane keni tilang, taler 59 sane kaicen teguran. Katureksain wenten 342 pamurug sane nenten nganggen helm standar ring jalan raya. Pamargin puniki taler kawantu olih petugas. Tiosan punika kakantenang yening akeh pangendara sane durung anut ring yusanipun. Indik prakara laka lantas salami operasi sane kamargiang, kantun pateh manut ring warsa 2018 sane lintang. Nanging kawentenan angga sane padem, nes yening saihang ring warsane sadurungnyane. Kasat Lantas Polres Buleleng AKP Putu Diah maosang, kantos mangkin nyelehin ring sajeroning rasa eling saking krama antuk anut ring lalu lintas kajantenang kantun kirang. Punika mawinan makudang-kudang pawarah sampun akeh kapasang antuk nesang pamurug salami operasi inucap kamargiang. Kita melaksanakan operasi patuh, ada peningkatan penindakan yang kita laksanakan. Ini sebanyak 1.275 penindakan pelanggaran lalu lintas, di mana 1.129 itu tilang dan 59 teguran. Jadi jika dibandingkan dengan tahun 2018 itu kurang lebih naik sekitar 96% penindakan yang kita laksanakan. Kemudian, berkaitan dengan itu juga, dari delapan sasaran prioritas yang telah kita laksanakan, ada sepaling banyak sasaran prioritas yang kita lakukan penindakan, yaitu pengendara ranmor R2 yang tidak menggunakan helm standar. Sajeroning ring pamargin operasi sane mangkin ngamolihang barang bukti marupa SIM, akehnyane 181, STNK 943, taler ring kawentenan kendaraan 92, luire roda pat wiadin roda tiga. Komang Yuda, Bali TV.